Anto nos no ta duna energy sin ke tontonan ki benefisiá nos. Si bo ta un muhé, anto bo ta den un situashon kaminda ku bo a pidi hendenan pa yuda bo òf ga mane wak mi tin mi guy amerikano e guy ki ora ku el a bin kinan na Europa pasobra e tin business kinan na Europa el a keda kinan serka mi anto bra el a purba di have sex ku mi souiso esei no pasa pasobra mi ta celebrate anto mi no ta bai have sex ku bo kikoño anto. Ora ku mi ta ta pasando den mi scam, toevallig e persona ki a message mi, el a reply riba mi story. Dus ami a message di biaha anto mi a puntra si e por yuda mi, anto si e por manda mi mil euro pasobra mi ta going through ta ta ta. Anto mi ta sigur ku el a wak mi message, anto el a ignora mi, e no kontesta mi. No tin nada malo ku esei pasobra al final di dia bo no, e homber ki no ta obliga pa hasi nada pa mi. Pero laat mi bisa bosnan dikon e koki ta importante. E guy ki tur ora tur ora ke bin e ta purba di hode ku mi. E ta purba di have sex ku mi. E ta hasi tanto shits nan pa mi. E ta papia e ta sweet talk mi purba konvensé mi di tur e di e lifestyle ke pon ami kaminda ku ami ta mane I don't give a fuck. Pero bo sa mi ta mi ta go with the flow. Mi ta skucha wak mane gaña mi un tiki mas. Konta mi e storianan. Let me listen to this fucking lie. Anto ora kiko a pasa ku e persona kinan a posishoná su mes den mi bida den un manera ku sta li manera si mi mester ayudo mi por pidi anto si e mester ayudo ami si e mester ayudo e por e por pidi mi pa ayudo mi lo yud'é. Esei tabata manera nos relationship. Anto awor aki ku mi ta den e situashon ku e kaminda mi a wòrdu di scam mi a puntra si e por yuda mi anto ora el a ignorá mi. Then again, e homber ki no ta obliga pa yuda mi. Pero e ta crazy pa mi to think ku tur ora ku bo bin kinan, bo ke have sex ku mi, bo ke hode ku mi, bo kier, bo kier tur e beneficionan di ta den mi presencia. Pero awor aki ku ami mester ayuda di bo, anto mi mester di bo support? Crickets. Silent. Finito. Nada. Anto, bo sa, e koki a hon bo na mi realisá ku Simon, ami no mester bo den mi bida. Mi no mester di bo presensia, mi no mester, mi no mester di e relashon ki. Pasobra e no ta benefisiá mi pa tin un relashon ku un hende ku ta expect sex for mi, ta expect esaki for mi, ta expect esaya for mi, pero ora ami ta den un situashon bo no ta yuda mi. Anto laat mi bisa bosnan dikon mi ta asina. Ora ku mi tabata na Aruba, ku mi tabata perdiendo mi fucking kas, e kas ku mi wela traha pa nos, nos tabata den un situashon hopi hodido. Anto mi ta kòrda mi tabata papiando ku mi sugar daddy. Mi no tabata pidiendo e hòmber ki nada. Mi djis tabata na telefòn kuné bisando e kiko mi tabata pasando den dje tatata. E hòmber ki a bira manda mi 15,000 dòler den e 30 minüt di kòmbersashon. Mi niun rato a bisa ku mi mester su ayudo. Mi djis tabata kontando e kiko mi tabata going through. Anto el a hasi esaki pa mi. El a yuda mi sin ku mi a pidié nada. Anto e tabata mi sugar daddy. E no tabata obligá pa yuda mi, pasobra e fásil por a bisa, Bo sa, bo tin un monthly allowance, usa e plaka ei. As apart di mi monthly allowance, El a manda mi e plaka ei, which ta un bedrag hopi halto, pasobra si bo e konta tonte den florin, el a manda mi kasi 30,000 florin. Dus, si mi tabata tin hòmbernan den mi bida, ku ora mi tabata den situashonnan hodido, nan a yuda mi, anto abo Tur ora ku bo bin kinan, bo ta expect sex fo'i mi, bo ta expect pa hode fo'i mi, bo ta expect pa haña tur e tontonan ki fo'i mi? Anto ora ku mi ta den situashon desesperá ku mi ta pidiendo pa ayuda, bo ta ignorá mi? Pakiko bo ta den mi bida? Fucking manikin? Mi no mester un manikin den mi bida. Mi no mester di un manikin den mi bida. Ah, pero bo kier ta den mi social media presence, bo kier wak kiko mi ta hasiendo ku mi bida, riba kiko mi ta, bo ke keep up ku mi. Anto tur ora ku bo bin Europa, bo ke hode ku mi, bo ke chinga ku mi. Pero ora ku mi mester bo ayuda, bo no, bo no ni tei pa mi, bo ta ignorá mi. Era, kiko ta e benefisio den e relashon aki? Pasobra abo ke benefisiá for mi, bo ke have sex for mi, bo ke hode ku mi, bo ke hasi esei ku mi. Pero ora ami mester bo yuda bo no ke hasi nada pa mi. Kiko nos ta hasiendo? Ma kòt e gai aki. Di biaha. Mani, mi no ni subi Instagram pasobra mi ta bai subi Instagram pa mi blòki. Pasobra mi no mester, mi no mester di relashonnan asina aki den mi bida. Mi no mester di nan. Anto, anto mi ta share e tontonan aki ku bosnan pasobra mi mester pa bosnan tambe ta aware di ken ta e hendenan ku bo tin den bo bida. Si hendenan den bo bida no ta bes ta yudando bo, no ta bes ta hasi nada, no ta support bo of nan no ni tei pa bo den bo lowest of the lowest, kaminda ku bo aba ta hasi tantu kos pa nan of nan ta expect tantu kos for bo, cut it loose, cut it loose. Vooral si bo ta muhé, pasobra hòmbernan kita hervest bo energy. Anto nos no ta duna energy sin ke tontonan ki benefisiá nos. So, mi ta belega te nan pasobra mi bateria ta bai baha, pero danki pa wak e video, anto mi ta wak bosnan den siguiente. Mi ta spera bosnan siña algo dje video aki. Sorry ku mi a sera cut off, pero mi bateria ta bai baha. Bye guys!